Нэһилиэги куораты тупсарыыга кэлиҥҥи кэмҥэ элбэх үлэ барбыта хайҕаллаах. Дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатын уонна энергетика министиэристибэтэ Ил Дархан дьаһалынан тупсаран оҥорууга субсидия көрөрү конкурс биллэрбитэ. Манна 410 муниципальнай тэриллииттэн 172-тэ кытынна. Салгыы Олег Колесов кэпсиир. Тупсар үлэтигэр биир сүрүн хайысханы суол-иис ылар. Холобур, Дьокуускай куоракка суол өрөмүөнэ тиһигин быспакка ыытыллар. Куорат олохтооҕо Айдар Саввинов куораппыт биллэ тубуста, суол оҥоһуллуута түргэтээтэ эрээри, син биир кыаттарбат өрүттэрэ баар диэн кэпсиир. Куһаҕана диэн алдьаталлар. Онно ол кэнэн хойут буолан оҥороллор ол куһаҕан. А так массыына алдьанар диэххэ. Якутдорстрой тэрилтэ куорат ыраас тупсаҕай көстүүлээх буоларыгар күүстээх үлэни ыытар. Чалбаҕы оботторортон саҕалаан алдьаммыт кэһэммит суол өрөмүөннэргэ тиийэ. Быйыл сайын именно асфальга диэн примерно уончака тыһыынча квадрат оҥоробут. Куорат иһинээҕи эрэ Олору сири тупсарар үлэҕэ Ил Дархан дьаһалынан саҥа конкурс биллэриллэн үс хайысханан ыытылынна. Манна 172 сайапка киирбититтэн билигин 35 эрэ муниципальнай тэрили субсидиялар кыахтанна. Эппит биричиинэбиттэн оттон бу сөптөөх докумуону сөптөөхтүк толоруу холобур кыайан оҥорбото уксанан бу муниципальнай тэриллиилэр бастакы сырыы буолан буолуо минимальнаны үчүгэйдик уурбатахтар. Уопсай бу сылга 102 мөлүйүөн 636 тыһыынча солкуобай көмөҕө түҥэтилиннэ. Онтон бастакы хайысхаҕа саамай үрдүкү 8 мөлүйүөнү Покровскай, Ньурба куораттара Нам улууһун Ленскэй нэһилиэгэ ылла. Иккискэ быйыл биир эрэ муниципальнай тэриллии кыттан 6 мөлүйүөнү Алдан улууһун Аллара Кураанах бөһүөлэгэ ылла. Тыа сирин хайысхатыгар саамай улахан сумма 4,5 мөлүйүөн көрүллүбүтүттэн, онно эппиэттиир үлэ киирбэтэҕинэн 2 мөлүйүөн 624 тыһыынча солкуобайы Мэҥэ Хаҥалас Тараҕай нэһилиэгэ ылла. Бу төһөлө оҥоһуллубутун формаларынан, төһө хаччыны туттубуттарын барытын учуоттааннар ол оҥорбут тэринтэн ровно оччону компенсация возмещение быһыытынан кинилэр бу хаччынналаллар. Бу тупсаҕай көстүүнү оҥоруу дьону сүрдээҕин түмтэ диэн министиэристибэ үлэһиттэрэ бэлиэтииллэр. Нам улууһун Хатыҥ Арыы нэһилиэгэ конкурска кыайан көмө харчыны ылар буолла. Элбэх үлэ благоустройство барбыта, ол курдук 500-тэн тахха мас, тыһыынчаннан сибэкки, элбэх сквердэр оҥоһуллубуттара, ыаллар олбуордарын саҥардыы, эргэ хаарбах дьиэлэри көтүрүү үлэлэрэ барбыттара. Быйыл бастакытын ыытыллар буолан буола кыттааччы да аҕыйах, докумуон да сыыһа толоруллуута элбэх. Бу бырайыак өссө икки сыл ыытыллыаҕа. Билигин ылбыт нэһилиэктэр эһиил эмиэ кыттыахтарын сөп. Онтон эһиил 405 мөлүйүөн судаарыстыбаннай программаҕа көрүллэн турар. Олег Колесов, Батый Горохов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.